Trae el bolso para acá para que echemos choclo. Oh, primera vez que ando robando choclo yo. Pero lo llevamos para Santiago. Sí, lo llevamos para Santiago para que haya un humito. Mire, sonríe. Vamos a hacer humita y pastel, ¿ya? Sonríe. Sonríe, ya. Tan lindos los choclos. Sí. Primera vez. Oye, quiero apagar la cámara. Oye María, sentí ruido Nos por aquí. pillaron, nos pillaron. Paga la cámara, conche, tu madre, nos pillaron. Tía, Ah, se vaya, se vaya. salgan. Yo voy a seguir mierda. ¿Qué pasa? ¿Qué está robando choclo ahí? Nosotros, ¿por qué, conche, tu madre? Con mierda. ¿Qué te crees, culiao? Que nos porque te pillaron. roban un choclo, venía a huear. Guaso, conche, tu madre. Y vos, vieja maraca, culiao, ¿qué te venía a meter, vieja conche, tu madre? Te voy a entubar los choclos en la raja. Quitan tus weas, mételo en la raja, conche, Tía, tu madre. tía, nana. Vieja maraca, culiao. Guaso, culiao. Miedo. Ya, nana, vámonos, weón. Métetelo en la raja, entúbatelo, conche, tu madre. Ahí está tu choclo. Ya, Vieja vámonos. culiao. Nana, arranca, weón. Arranca. Aprieta el cachete, vieja culiao. Ya, weón, vamos. Weón, apúrate, levántate. Ya, oye, señor. Ya, pues, nana. Ya, dale, weona. Conchito. Puta, quedé todo entomatado por la chucha. Ya, apúrate, weona, apúrate. Apaga la cámara, conche, tu madre.